ngasi tang kun tha tarani tholi singani kun ga manga ing thangja numit asigi oiba rasifal miyam da paudam jari mes rasifal ningma mapa maksa drabasu thabak pangani ikai khumnabi gani yengna balerabasu laina laksin jagani thona phudok panangam babu ngam jagani lecha pakhang yoina matam kharangayo kasaba phaba lei anguba bris rasifal thiba humbagi kanaba ariba thabak pangba loksing na lan chakhat anba ngamjaba numini adubu nakha thabagi wa laurabadi lan mangani leisa paking oina ningma mapa saroi kachaba phaba lei asangba mithun rasi phal ningma dumak nithina pangba ngamjagani anoba wakhal lonna pangba thabak sing soidana mai pakani misang khomba yagani miwada ti logunu leisa paking oina ningma mapa saroi kachaba phaba lei asangba karkarasi phal haksang nungaiba henba ningba thungba anoba maru phangbagi nungaijaba numini akhangai sabanadi kainaba nangani leisa pakhangi oina ningjaba thungani kachaba phaba lei higo singarasi phal arangara phangbag nungaijaba maithiba leiroidaba numini arangara loksinba yagani apungi thabaktadi yaurunu leisa pakhangi oina ningbana ama oigani kachaba phaba lei higo kanya rasi phal hoya phaba apang tagani ningthina khantarga thabak pango arapagi mateng lobadi kanagani amadi asa tawrudaba kanabasu phangjagani leisa pakhangi oina yenabana mangjagani kachaba phaba lei higo tularasi phal nasa nanaida kihanba huramana tathiba amadi manunga pan naina chatkadaba numini palluba sel thumde phangba yana leire leisa pakhangi oina mai pakani kachaba phaba lei higo brisirasi phal yamna section gadaba numini hanadai panglak panatana anoba thabak thorum amata pangdabana tungda chauna kanagani thajo leisa pakhangi oina ningba mapa saroi kachaba phaba lei higo dhanu rasi phal harau nungaiba misang hengatpa amadi asam angambana sanbigadaba numini imung manunggi wa laurabadi mine ikai khumnabigani leisa pakhangi oina ningba mapa saroi kachaba phaba lei asangba makarasi phal nasa nanaida natana miyamna thoina sanbigadaba numini panduna leiruba thabak singnadana mang thana